Wel, helo, siwr i chi gyd. A dyma, hyn ni'n doi fan hyn nawr o Clonc yn mynd i siarad am rhifin diweddara. Chi wedi gweld ambell i ddarllediad fel hyn gyda Clonc yn yr misoedd diwetha. Wel, heddi mae'n bleser da fi groesawu Gwyneth Davies, golygydd rhifin Tachwedd Papur Bro Clonc. Shwmai Gwyneth? Shwmai, iawn, diolch yn fawr. Nawr ten, diolch i chi am ymuno, achos beth ni moyn wneud hyn, wrth gwrs yw roi blas sy'n gwylwyr neu'n gwrandawyr neu o'r rhifin diweddara, ond beth i ni newydd glywed, Gwyneth, yw bod Clonc wedi gwerthu mas yn siopau Llanybyddyr. Odi na wir? Wel, nes i glywed hefyd bod hynny wedi digwydd, ond fi'n credu falle bod sawl rheswm am hynny, os ni'n meddwl. Ie. Dyn ni'n tybio, ie. Wel, nawr ten, gwedwch wrthon ni beth yw'r prif straeon sydd yn y rhifin diweddara yma o Clonc? Reit, y prif straeon. Wel, fi'n credu falle, fel o'n i'n dweud, un rheswm falle am bod y papur wedi gwerthu allan, falle yw oherwydd y clawr, mae'n gweud y cyfan ar y clawr, y llwyddiant ysgubol y ffermwyr ifanc. A ar y clawr ac ar y cefn, mae gyda ni hanes Steddfod Ffermwyr Ifanc Sir Gar a Cheredigion, ynddo fe. Nawr, gyda y Steddfod Sir Gar, Alpha Evans ynddo fe o Glwb Ffermwyr Ifanc Cwman, oedd yn illydd y gader yn yr Steddfod, ac yna Line Jones, o Glwb Ffermwyr Ifanc Llanllwni, oedd yn illydd y goron. Ac yna wedyn yn y Steddfod Ceredigion, oedd Tom Ebsworth, Clwb Ffermwyr Ifanc Llanwennog, yn illydd y goron yn yr Eisteddfod. Ac yna hoffwn i ddweud hefyd am Ianto Jones, ynddo fe, o Felin Fach. Dwi li neu ddim ma, achos bod Felin Fach ddim yn bwydo Clonc, ond bydden ni'n hoffi llongyfarch y 4 a gweud y gwir am I llwyddiant ysgubol, war y teg ddyn nhw. Felly mae hwnna. Mae'r 4 ohonyn nhw, Gwyneth, chi'n iawn yn gyn-ddisgyblion o Ysgol Bro Pedr. A chybod, mae hwnna'n yn glod i'r ardal ac i'r ysgolion lleol wy'n teimlo. Achos ni sôn am enillwyr y prif wobre llenyddol yn y 2 eisteddfod sir gyda ffermwyr ifanc. A'r 4 ohonyn nhw'n dod mwy na lai o ardal Clonc. Nawr i chi Gwyneth wedi dysgu ambell un ohonyn nhw dros y blynydde. Odw, wedi dysgu, wel oedd Ianto Jones yn oedd e'n ysgol Cribin, so felly o'n i wedi dysgu fe drwy gydol I gyfnod yn y dosbarth cyfnod sylfaen, ond dwi wedi dysgu Alpha hefyd yn ysgol Cwrt Newydd, dim drwy'r amser, ond fel sy'ch chi'n gweud cyflenwi ac yn y blaen, a Tom Ebsworth, ond dwi ddim yn credu bod fi, sta fi ddim cof bod fi wedi dysgu luned, dwi wedi dysgu chwaer, mae rhywun yn dod I oedran, diolch yn siŵr pwy mae wedi dysgu fan hyn. Cwestiynau'n aml iawn yn dod i'n meddwl, ond na, dwi'n Ianto oedd yr un oedd gyda fi'n y dosbarth yn Cribin drwy'r amser. Da iawn. Wel, hynny yw, mae Clonc, a diolch I chi Gwyneth am olygu yn ystod y mis, ond gyda chydweithrediad nia wy'n credu wedi llwyddo I gael lluniau buddigwyr Eisteddfod sir, y 2 sir, mewn i'r rhifin yma. So, fi'n gallu gweld pan bod wedi gwerthu mas. Mae'n braf cael rhoi sylw I weithgareddau a chystadlaethau ffermwyr ifanc, ynddo fe? Odi, bendant. A'n wedi glenni nawr, ynddo fe, bod nhw wedi gallu, wel, oedd dim, wy'n credu bod cynulleidfa yna, oedd e? Na. Ond oedd e ddim yn rhithiwr lenni, ynddo fe, ond felly na, bendigedig o'r y teg, a bod wedi gweithio'n galed o'r y teg. Beth yma pethau eraill, Gwyneth? Pwy yw'r pethau cyfarwydd o fus I fus gyda Clonc yw cadwyn y cyfrinachau a'r cymeriadau bro. Pa ardalodd ni'n mynd iddo mis hwn? Wel, os allai fi'n trwy nawr, cwbl o bethau wedi nodi lawr fan hyn wrth mynd mlaen. Mae pethau fel, wrth gwrs, yr newyddion fel babis newydd a penblwyddi ac yn y blaen, a bethau
o'n i bob amser yn teimlo wrth yn unan, taw fyna yn clonc ar hyd y blynyddoedd, cyn bod fi'n dod ynghlwm y clonc. O'n i'n teimlo fyna, o'n i'n dysgu beth oedd wedi digwydd yn yr ardal yn dyfe, a pwy oedd yn cael ben blwydd, a beth oedd angen, os o'ch chi'n teimlo bod angen chael a carden ac yn y blaen, wel, dyna o'ch chi'n dysgu yn dyfe yng clonc. Wedyn mae gyda ni'r y siaradwyr newydd yn dyfe. O'r Senedd gyda Elin Jones, cymeradau bro, Sioned Hywels wedi cyflwyno Eithaf Ci, Ken Hywels, mae hwnna'n ddiddorol iawn. Llyfrau newydd dyn ni wedyn, Ysbrydion gan Elwyn Edwards, Procio'r Cof wedyn gan y Parch Gronwy Evans, a nofel newydd i blant wedyn The 33rd Owl gan Jane Bernard, dwi'n meddwl, efe? Felly mae hwnna tipyn o amrywiaeth fyna. Yr ysgolion wedyn yn dyfe. Mae'n braf gweld bod cymaint gyda'r ysgolion mewn, maen nhw'n dal, dwi'n meddwl, yn gwneud pethau ar Teams yn dyfe. Dim yn gallu mynd ôl i normal, ond mae'n dda bod y Teams ar Zoom wedi bod ar hyd yr amser yn dyfe, i ni gyd. Yn y gegin wedyn gyda Gareth, a hwnna, Cadwyn y Cyfrinachau, Daniel Davies, a Stan Evans wedyn yn siarad am yr enwau o'r Beibl ar Gapeli Cymru. Felly mae lot o bethau, dwi'n eisiau meddwl beth arall sydd wedi bod gyda ni. Hefyd, beth pwysig dwi'n meddwl, yw y medal G yn dyfe. Wrth. Cydnabod cyfraniadau gwerthawr 2 yn dyfe, sef Janet Evans yn dyfe, a Dewi Davies. Felly hanner cam mlynedd dwi'n meddwl yn dyfe, gyda'r ysgolion Sul. A wedyn, wrth gwrs, Rhowch i mi'r hen ffordd Gymreig o fyw, gan Martha Davies, Gors Goch. Hwnna'n ddiddorol iawn hefyd. Ac wrth gwrs, eich colon chi, Gwyneth, le chi'n sgrifennu am hanes Llanybyddyr, ond oedden nhw'n ddyddiau da. Mae hwnna, yn ogystal â beth mae Martha wedi hel atgofion am ryw gyfnod sydd wedi diflannu o ardal Gors Goch. Gyda chi, mi sôn, chi'n sôn llawer am y ffair yn Llanybyddyr, digwyddiad poblogaidd yn Llanybyddyr dros y blynyddoedd, ond llawer o traddodiadau wedi newid erbyn hyn. Mae hwnna'n ddiddorol iawn. Achos i weid y gwir, bydden ni'n mynd dweud bod fi ar hyd y blynyddoedd wedi bod yn hanesydd o gwbl. Ond pan ddechreuodd y Covid yn dyfe a cerdded o gwmpas ac yn y blaen y pentre, cwrdd â hwnna'r llall, dechrau siarad gyda rai o'r henoed a fydden nhw'n dod â straeon diddorol iawn a sôn am bobl i wedi gwir o'n i ddim wedi clywed amdani nhw oedd gas gyda fi feddwl, a clywed am bethau fel mae pob pentre yn dyfe, pwy mor fyw oedd bethau a gymaint o fwrlwm oedd yn y pentrefi amser hynny yn dyfe. A dechreuais i feddwl, fi'n credu bod rhaid i fi nodi y pethau hyn o'n i'n meddwl, a wrth gwrs beth cyntaf gath i'n meddwl i oedd clonc yn dyfe. Lle ni nodi nhw. A fyny ddechreuodd, a ffonio wedi bod yn neud wedyn, ffonio o'r lolfa fan hyn, ffonio hwnna'r llall i gael newyddion, i gael yr hanes, a straeon diddorol iawn, mae rhaid i fi weid, a fi'n ddiolchgar iawn i bob un sydd wedi cyfrannu. A'r newyddion da yw, mae yna fwy wedi cysylltu gyda fi, yn dweud bod gyda nhw straeon diddorol i rannu to. Felly, fi'n credu ar ôl Nadolig, mae hwn yn mynd i barhau am sbel, dwi'n meddwl. Da iawn. Mae fel caseg eira, yn dweud. Mae bobl yn cofio am hwn o'r llall ac eisiau cynnwys rhyw hanesyn ac eisiau rhannu fe gyda pawb arall. Yn union, ac yn ffono lan wedyn ac yn dweud, chymod, byddwn ni'n licio chi'n gweud hyn, wel, hwn yn ddiddorol, chymod, yn gweud, reit, yn iawn, sy'n lle da fi tro hyn, ond fi tro nesa, yn dyfe. Chymod, a wedyn dwi'n teimlo, waw, mae gyda fi gyfoeth o bethau. A fi'n credu bod lot o darllenwyr yn licio clywed yn dyfe
dim ond effeithiau, o'n i'n meddwl ar y dechrau, dim ond nodi enwau'r siopau a busnesau a'r tafarniad yn y pentre. Ond beth mae pobl yn hoffi fi'n credu yw clywed y storiau o lygad y ffynnon, beth oedd wedi digwydd yn y pentre. A profiadau bach yn dyfe bobl sy'n ma o hyd, ond sy'n dweud i hanesio nhw, mae mor ddiddorol i glywed yn dyfe i storis bach nhw a o'n i'n syni, o'n i'n clywed rhywun yn gweud am Mrs Studs yn dyfe. Pam oedd ffair Llanybydder yn flynyddol yn dyfe, roedd rhywun, dwi'n cofio ei henw i nawr, fi wedi nodi e lawr, ond oedd rhywun yn dweud bod Mrs Studs yn hoffi mynd i weld y person fenyw fach yma yn flynyddol. Dyna lle cyntaf oedd hi'n mynd pan oedd hi'n dod ar ffair i'r pentre, oedd hi weld y fenyw fach yma. Felly, oedd lot o'r storis bach yn diddorol iawn am y ffair a lot o beth oedd yn digwydd. Diolch i chi Gwyneth, maen nhw ar gof a chadw a mae'n anbwysig, yn dweud. Wel, hynny yw, mae'r hanes yma mewn dwylo da. Mae bobl yn cofio me'ch mam yn ysgrifennu hanes mewn cyfrolau, felly mae'r traddodiad yn parhau yn y teulu Gwyneth. Wel, byddwn ni'n gweud bod fi cystel y mam o bell ffordd, a gweud y gwir, ond mam yn fenyw a hanner, oedd hi'n dda iawn yn mae wedi sgwennu sawl llyfr yn dyfe. Oedd hi'n byw, ysgrifennu oedd popeth i mam. Pan ddath yr amser bod hi'n methu wneud yn dyfe, wel oedd hwnna'n siom ofnadw iddi yn dyfe, achos eistedd lawr wrth fwrdd y gegin a pensil ar bapur fel oedd hi amser na, yn dyfe, dim sôn am gyfrifiadur na dim byd. A gwaith ymchwil mewn lan i'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Na'r unig ffordd felly oedd cael yn dyfe y wybodaeth a peth oedd angen arni. Felly, ond o leia mae'r llyfrau na gyda ni'n dyfe, i gwaith i'n dyfe. Ac wrth gwrs, mae copi o clonc yn mynd i'r Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth, felly mae'r cylch yn llawn, mae'ch gwaith chi yn mynd nôl i le oedd eich mam yn cael i ffynonellau i blynyddoedd yn ôl. Mae'n arfedd, yn dweud. Ond wrth gwrs, sôn am cadw fe fewn y teulu, sut oedd y golygydd a'r dylunidd yn cydweithio yn ystod y mis, achos Gareth, y mab, nath ddilynio y rhifin diwetha yma o clonc, a oedd e'n gorfod gwrando ar y golygydd, neu'r golygydd oedd yn gorfod gwrando ar y dylunidd? Wel, fel na ddechreuodd i felly, mae'r golygydd oedd yn gorfod gwrando ar y dylunidd i ddechrau, achos oedd y dylunidd, y golygydd ddim yn siŵr iawn beth oedd e'n neud gyda'r, dwi'n mynd dda iawn gyda technoleg, yn dyfe, felly, ond peth gorau i'w dweud yw, erbyn bod ni'n mynd mlaen, erbyn y diwedd oedd pethau wedi gwella dipyn. A fe fenno ni yn eitha, popeth yn iawn erbyn y diwedd, ond na, o'r teg, mae Gareth yn gwybod erbyn hyn pa mor ddifrifol dwi'n gallu bod da technoleg, ond dyna ni wedi dysgu llawer. Ond ni'n meddwl bydden ni'n gallu bod gymaint ar Zoom yn dyfe, ond dwi wedi dod i ben, dwi wedi gorchfygu hwnnw, dwi wedi llwyddo erbyn hyn, felly camau bach i wedi fi. Wel, mae fel ni gyd, fi'n credu, yn ystod y 2 flynedd ddiwetha, Gwyneth. Ond diolch i chi, diolch fawr Gwyneth am olygu y rhifin Tachwedd. Mae'n rhifin swmpus, mae rhywun yn cydio yn dyfe a byseddu drwyddo fe, ac yn gweld gyda, mae Gareth wrth gwrs yn broffesiynol fel dilynydd proffesiynol. Dwi'n diolchgar i'r ddoi ohonoch chi am eich gwaith yn ystod y mis diwetha. Nawr, gwedwch wrthon ni, mae'n prysuro at deadline nesaf nawr, rhifin Rhagfyr. Pwy yw'r golygydd rhifin Rhagfyr i ddechrau? Lois Williams yw golygydd y rhifin nesaf, y Rhagfyr. A mae'r newyddion, dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid, di llun o Tachwedd yr ail ar hugen i fe? Dwi wedi nodi lawr fan hyn. Na chi, di llun nesaf wedyn, felly mae'n bryd dechrau paratoi pethau ar gyfer y rhifin nesaf. Byddwn ni hefyd... A dwi ddim wedi gorffen ond doedden nhw'n ddyddiau da eto, felly mae hwnna'n mynd i fod ar y gweill yn y dyddiau nesaf, yn barod i mynd i llun. No, edrych ymlaen i hynny. Nawr, wrth gwrs, i ni'n cynnwys ambell i hysbyseb ychwanegol yn rhifin Rhagfyr hefyd i'r cwmnioedd sydd eisiau diolch i'w cwsmeriad am cefnogaeth yn ystod y flwyddyn. Nawr, ni dal wedyn cyfyngu o ran rheolau
Covid, felly byddwn ni ddim yn mynd o gwmpas cwmnioedd yn Na. gofyn i bobl yn cefnogi ni, ond os oes na gwmnioedd eisiau hysbysebu, dim ond iddyn nhw gysylltu. Ni hefyd yn cynnwys cyfarchio nadolig os oes bobl yn dymuno wneud hynny. Ond fel wedwch chi Gwyneth, dydd Llun yw'r dyddiad cau, a wedyn bydd y papur mas o fewn rhyw wythnos wedyn. Bydd hi'n rhagfyr glatsh yn byddi? Ie, wy'n gwybod, bydd nadolig, mae nadolig wrth y drws. A bydd ddim golygu mis hyn, Gwyneth, felly byddwch chi'n gallu gorffen eich siopa nadolig. Ie. Hei, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs yno. Yn iawn, diolch yn fawr i ti. Hei, hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn i ti. Tara. Tara.